وبه وإليه قال: باب الكف عما يرى في الميت من مكروه. Bab neng-enneng ta-caca'an, عما يرى, dhâri parkara, يرى, sè ètangalè ponapa ma, في الميت, è dhâlem mayyit, parkara ghellâ', من مكروه, dhâri parkara sè ta' èkasennengngè. Dhâ' ka'dinto ampon aorot molaè ghi' dhimèn, èngghi ka'dinto masalah ghellâ' bab panyakè', tamaso' bab ghellâ' nyapot rèng sakè', sampè' jhughân dâpa' dâ' ka bab ghellâ' è nalèka orèng kapatèyan. Mangkèn è nalèka orèng ghellâ' mandi'i mayyit otabâ nyalattaghi mayyit, pas orèng sè kasebbhut mangghi parkara sè ta' saè è mayyit sè kasebbhut, maka èpakon ta-caca'an. Conto ompamana mandi'i mayyit, onèng-onèng mon samangkèn ropana mayyit sè kasebbhut aobâ. Aobâ ka sè ta' saè, maksoddhâ bhidhâ bân tèra', bhidhâ bân mèsem. Aobâ ka ta' saè, ompama. Ompama ghellâ' bâuna luar biasa, ta' padâ bân bâu sè luar biasa, maka ka'dinto orèng sè ngaonèngè èpakon jhâ' caca'an ka orèng. Kecuali orèng ka'dinto lakar penjahat, orèng ahli fitnah, èkabâlâ ta' ponapa. Maksoddhâ ponapa? Sopajâ dhâddhi pelajaran, jhâ' rowa na'. Jhâ' rowa orèng matè'an, jhâ' rowa matèna, jhâ' rowa èabâssaghi robâna aobâ laju padâ bân cènèng, padâ bân mothak ompamana. Ka'dinto ta' ponapa, kèngèng. Tapè manabi orèng ka'dinto pon bânnè orèng sè fasik, bânnè penjahat, dhâ' ka'dinto pagghun èpakon ghellâ' topowè jhâ' caca'an. عن أبي رافع أسلم مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Dhâri Abi Rafi' Aslam, maula Rasulillah, mantan budhâ'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto Aslam, ka'dinto dhimèn pertamana budhâ'na Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas ka'dinto manjârina Kanjeng Nabi. Pas sareng Sayyidina Abbas èparèngaghi dâ' ka Kanjeng Nabi. Maka pas akhèrra orèng ka'dinto èmardhika'aghi sareng Kanjeng Nabi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "من غسل ميتا," dhinèng sapa-sapa orèng sè mandi'i, "ميتا," dâ' ka mayyit. "فكتم عليه," maka pas nyimpen, "عليه," atas mayyit. È nalèka bâ'na mandi mayyit maghi hal-hal sè ta' saè, laèn manabi saè kan sonnat èkabâlâ ka orèng. Jhâ' rowa ghun-ghunna orèng lebur tahajjud, ghun-ghunna orèng istiqamah morok, ghun-ghunna jhâ' rowa istiqamah ngajhi, istiqamah ala di masjid, laèn jhâ' rowa ro'om, apa sè, mèsem bân samacemma. Sonnat. Kaangghuy dhâddhi motivasi. Nah, dâ' ka orèng iyâ jhâ' rowa dâ' bhuktèna matèna. "من غسل ميتا," dhinèng pasèra-pasèra orèng sè mandi'i pasèra orèng, "ميتا," dâ' ka sèttong mayyit. "فكتم عليه," maka nyimpen, arahasia'aghi pasèra orèng, "عليه," atas mayyit, "غفر الله له 40 مرة," maka Allah bhâkal nyapora, "له," dâ' ka orèng sè kasebbhut, "40 مرة," 40 kalè, 40 sapora. Lha ka'dinto maksoddhâ 40 kalè ka'dinto sè onèng Allah. Coma ulama berpendapat bâdâ adhâbuwâghi 40 kalè, 40 saporaan. Ta' onèng jhâ' sanapa, è jhâlem sèttong saporaan, jhâ' sanapa dhusa sè sapora ta' onèng. Ompama samangkèn satu kali nyapora Allah Ta'ala 100 dusa. Mon kali 40, kan sanapa? Kan 4000. 4000 dusa. Karena satu kali nyapora Allah ampon 100. Dulu rajâna ghânjhârânna. Ghânjhârânna ponapa? Nopowè rahasiana orèng. Nopowè aibbhâ orèng. Padahal ampon atinggal. Lha napa-napa polè orèng sè kèya odi'. Ghân nopowè rahasiana orèng atinggal luar biasa. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èsapora 40 kalè. Sabâb ponapa? Nyacaca orèng matè ka'dinto jhughân dusa. Aghibah jhughân, memang. Lè saèngghâ ca'èpon sè Kanjeng Nabi, "Udzkuru mahasina mautakum." Kadhungngèng kacarèta dâ' ka orèng kabhâghusân-kabhâghusânna orèng-orèng sè matè. Kadhungngèng. Mangkana matè haul, soro carèta rajâ haul, acarèta ghubâna. Wah, saèngghâ rowa ta' kabhâjeng ibâdâ, tatangghâna para èabi'â. Ada kan haul berjalan kali kan? Ghuru teka istiqomah, morok napa-napa. Adâ' ka sapè mon nyabi'na. Tadâ'. Dhâddhi mon bâdâ è haul nyator cara ghânèka, ghân ka parlo èpaènga' sè nyator, nyebbhut kajhubâ'ânna. Soalla orèng mastè andi' kajhubâ'ân, kan? Èngghi, mastè ada kekurangan. Dhâddhi, "Udzkuru mahasina mautakum." Kabâlâ. "Wa kuffu an masi'atihim." Bân neng-enneng bâ'na, jhâ' caca'an, jhâ' kabâlâ ka orèng kajhubâ'-kajhubâ'ânna. Ta' osa. Jhâ' kabâlâ. Conto, kanto kan ampon dhâddhi tradisi, bângaseppo-bângaseppo itu, mon lambâ' jhujhuna pon jhâ' la lebur berjamaah bân samacemma. Kajhubâ'ânna ta' kabâlâ, bhunten. Empa sè kabâlâ, sakèng anu jhujhuna pon. Lako abinè. Ompamana, dosa abinè, dosa abinè, dosa. Cè' kabâlâ, kok. Mon èkabâlâ na' potona, iyâ. Jhâ' jhujhu lambâ' cara ghânèka, iyâ, ngala' ka pasèra. Nanti cè' kabâlâ, fokus kabâlâ. Dhâddhi, "Udzkuru mahasina mautakum." Dhâddhi, bân Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èsapora 40 kalè panyapora dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. È hadis laèn, Kanjeng Nabi jhughân adhâbu, "Man ghassala mayyitan fasatarahu, satarahullahu minadz dzunub." Sapa-sapa orèng sè mandi'i orèng matè, pas nopowè dâ' ka aibbhâ, maka bân Allah Subhanahu wa Ta'ala orèng sè kasebbhut dusana bhâkal ètopowè. Artèna bhâkal èsapora sareng Allah. Hadis laèn, "Man ghassala mayyitan fakatama alaihi tahharahullahu min dzunubi. Fa idza huwa kaffanahu kasahullahu minas sundus." Tambâ'ân jhughân, è nalèka orèng ghellâ' abhudhu, mangkana palebur. Palebur artèpon aladhin orèng sè atinggal. Bisa lèbât dâri mandi'i, bisa lèbât dâri abhudhu, bisa lèbât dâri mèkol, bisa lèbât dâri ponapa ngalè kobhurânna. Mon èpon bisa kanto, sè bisa èlakonè kabbhi. Ta' bisa èngghi palèng sakonè èngghi mandi, acara tagi, ngater ka kobhurân. Mon bisa, noro' mandi'i, abhâjângngaghi, pas dhâggi'ân mèkol, kan ngater mesti mèkol kanto. Pas dhâggi'ân abhendhem otabâ ngalè. Mon bisa. Bu-ambu èngghi pon ollè ghânjhârân ta' ka bu-ambu. Dhâddhi kassa' sè bu-ambu tèndhu' bâdâ orèng atinggal kong-lèngkong. Lè kassa' bânnè ta' andi' ghânjhârân. Pon ghânjhârânna kong-lèngkong bânnè. Bânnè ghânjhârânna kong-lèngkong. Ghânjhârânna ghellâ' la alabât ta'ziyah, ikut berduka cita. Di Islam nanti ka'dinto. Bânnè parajun ta' osa ojhâ, nyèngghâ ponapa bânnè walona? Kanto, èngghi kalèro. Soalla ghânjhârân ta' ghun pèra' nyalattaghi. Bu-ambu ghâdhâ. Artèna ta'ziyah orèng sè karebbhut. Kan èma ghâmpang bân Allah Ta'ala. Kasahullahu minas sundus, maka bagi orèng sè abhunto bân Allah bhâkal èberri' angghuy dâri sotra. Sèttong. Jhughân è hadis laèn polè, "Wa man ghassala mayyitan wa kaffanahu," dhinèng pasèra-pasèra orèng sè mandi'i mayyit, "wa kaffanahu," bân abhuntu, "wa hannatahu," pas dhâggi'ân masangè dupa, masangè candhâna, om-romona. Dhâddhi, masangè dupa, marè mandi'i, pas dhâggi'ân abhuntu, wa hannatahu, dhâggi'ân masangè dupa, candhâna parèng om-ro'om. Wa hamalahu, bân pas bhikong. Wa shalla alaihi, bân nyalattaghi. "Wa lam yubshi alaihi ma ra'a minhu, kharaja min khati'atihi kayauma waladathu." Bân orèng ghellâ' è nalèkana nangalè parkara ghellâ' sè ta' èkasennengngè è mayyit ghellâ', ta' èkabâlâ ka orèng, maka kalowar dhâri dhusana akadhiyâ ghi' buru lahir. Padâ bân orèng sè apowasa sabulân. Dhâddhi artèna ponapa? Bânnya' pèlèyan-pèlèyan ghâpanèka, bellessa Allah Subhanahu wa Ta'ala èpabânnya', kabhâghusân pon kencang. Bâdâ ta' bisa bhâjâng, nyèkottaghi laguna kaulâ kadhâng. Èngghi bhunten kaulâ ta' bisa nyèkot. Bârâmma nolongè abhuntu. Abhuntu. Ghânèka bhâi bhâkal èangghuyi kalabân pakèyan sotra sareng Allah. Abhuntu. Ta' bisa bâlâkadhân ghellâ' abâ'na noro' mèkol. Mènnya' kan ghâmpang, bâlâ nyemprottaghi mènnya' kan. Napa-napa mangkèn bhidhâ mon lambâ', mon lambâ' kan padâ kaya mastè. Mandhi bâdâ orèng matè ngangghuy mènnya' loncèng, cap loncèng. Enga', bhunten sè seppo-seppo enga', dhiyâ jâ sè enga' sè seppo-seppo. Mon sè ghi' bâ' pa' kaulâ kita anu, mon ta' anu kala nèka. Saèngghâ mesti entar ka langghâr, mesti ro mènnya' loncèng kènè ètebbhu', ala dina-dina sapa. Mènnya' loncèng, ta' lepas dhâri ghânèka mon lambâ'. Mènnya'. Sè lambâ' nèka terbatas. Mon bâbinè' jhuko' beddhâ' pipa. Karè mèlè nomor 5, nomor 3, nomor 4, pipa nèka pon kobâsa, pon. Ta' samangkèn, ta' samangkèn. Kalau cè' enga' na almarhum ambu, untung tiba-tiba pon makon. Yang lebih, ngucap nomor 5. Mangkèn. Tapè ghânèka, coba rèng seppo tèngghu. Rèng seppo napa tèngghu sareng panjhennengngan, kapan pon seppo? Seppo. Katakan sè omor 50 ka attas. 60. Para èkoca' sè sobung sè rosak mowana. Tèngghu, bâbâjânna ghellâ' koko sampè' kadhâng ta' obân. Obânna sakonè' ghâ' bisa mangkèn, Pak. Kong-langkong mowa ta' rosak. Sabâb ponapa? Jhâ' rèng adhu iklan karana pipa dâna. Èngghi, mon sè samangkèn empon, tang sè matora. Dhâddhi, wa hamalahu bân mèkol. Dhâddhi karè mèlè. Wa shalla alaihi. Nyalattaghi. Otabâ dhâggi' lamon abâ'na nemmo aèbbhâ, neng-enneng jhâ' caca'an. Karè mèlè. Kita bisa èlakonè kabbhi sabâgiyân bâlâkadhân. Artèna sabâgiyân noro' nyalattaghi, mèkol tèka satèndhâk. Kerobungan, kan kaulâ kan onèng ka sè mèkol. Onèng. Sè lebbi jelas sè ngalami dhibi'. Èngghi. Onèng jhâ' sapa sè mèkol, sapa sè ngalèkènè, sapa sè anu. Onèng, bânnè ta' onèng. Soalnya kan Isa ta' matè, bhunten pindah. Intiqal. Èpadhâghi matè, pon ampon apèsa antara sè alos bân sè kasar. Apèsa. Kènè èkoca' matè, pas. Dhâddhi onèng. Wa hamalahu wa shalla alaihi. Noro' mandi'i. Dasar bân lamon Nabi marè mandi'i mayyit nèka sonnat adus. Sonnat ghellâ' adus. È nalèka lastarè mandi'i. Walaupun mandi'i sakonè' ghellâ' tello cantèng mandi'i, mon terros sacantèng kadhâng. Lha ka'dinto sonnat ghellâ' adus. Dhâddhi, pokokna parkara-parkara sè bâdâ hubunganna kalabân ghellâ' aladhin jenazah, dhâri mandi'i, abhuntu, tamaso' masang mènnya'na, masang dubana, mèkol, nyalattaghi, ngalè kobhurânna, bân tamaso' jhughân ponapa nobowè, lha ka'dinto ghânjhârânna sanget bânnya'. Sanget bânnya'. Mangkana abâ' nèka sè ghellâ'. Kaulâ bân sapanjhennengngan jhâ' ghâmpang ngènèyaghi orèng. Kadhâng abâ' ka'dinto polana amalla orèng ta' padâ. Kadhâng bâdâ ènthèngngaghi bân abâ', kan. Hijâ rowa pèra' ngallè kobhurânna, marè jhâ' la molè. Kadhâng-kadhâng abâ' pola ta' nyalattaghi. Padahal abâ' kan ta' mastè bisa cara ghânèka. Dhâddhi ta' maca kelemahanna abâ'. Sè orèng biyâ, ngènom kopi, udah molè kok. Nèka ta' rajâ règhâna mongko apa. Coba pas tadâ' kabbhi, kembali sè nyalattaghi ya bâdâ. Sè mandiyâna bâdâ, sè ngallè kobhurânna tadâ' mona. Bârâmma kira-kira? Kira-kira. Dhâddhi, artèpon sabisana, abâ' sè bisa ghellâ' abhânto. Betul, salut ka tatangghâ-tatangghâ è compo' untuk bâdâ bhâi, gitu. È nalèka bâdâ rèng adhingghâl kan, to, bâdâ bhâi artèpon è kobhurân. Noro' ngallè beliau. Masya Allah. Soalnya kadhâng orèng ketika itu satu sisi lemah di bidang ka'dintona, tapè lainnya. Conto, bâdâ orèng itu satu sisi ka'dinto lemah di masalah salat. Salat ampon ta' tepat waktu. Kala-kala subuhna. Ada sè kan taketas, kala 7, kala 6. Tapè bâdâ kalebbiyanna rè manto. Rebbhâna ka'dinto sè sulit kaangghuy tèro. Rebbhâna. Dhâddhi kaulâ nyator, kadhâng mon abhukaè orèng, ta' langsung abhukaè compo'na, tapè entar ka bhurung. È nalèka è bhurung ka'dinto bâdâ orèng abhuka ka'dissa' sakalè makan, napa èbâjâri kan? Malah kèya lakon jârèya ghânèka. Jhâ' ghun pèra' abâ' ngabâs ghellâ'. Tidak ghânèka urusan bân Allah sè ghânèka. Coma parlo èpaènga', parlo èpaènga'. Dhâggi' to bellessa Allah. Bellessa Allah. Kadhâng panyakè'na abâ', polana ta' padâ bân lalakonna abâ'. Ta' bisa. Ta' padâ ka'dinto lakar ècèpta sareng Allah. Mon padâ, conto, padâ abhâjângngaghi kabbhi. Tadâ' sè bisa ngalè. Tadâ' sè bisa mondhut, bârâmma dhâddhina. Dhâddhi, ta' padâ, ta' bâdâ parlona. Bânnè èn-maènan. Bâdâ hikmana. Dhâddhi, rajâ ghânjhârânna. Sampè' jhughân è hadis laèn, è nalèka bâdâ sèttong orèng adhingghâl, bân orèng ka'dinto ampon secara zahir tamaso' orèng saè, calon ahli sowarghâ. "Istahyallahu an yu'adziba man hamalahu." Allah pas todus sè nyèksa'a ka orèng sè ngosong. Kan masa tedda'. "Istahyallahu an yu'adziba man hamalahu wa man shalla alaih." Bân orèng sè nyalattaghi. "Wa man tabi'ahu," sè ngater. Lah, napa samangkèn tradisina NU maka kadhâng ngodhi anu, ngodhi orèng salèng ngater kabbhi, ngosong teka sakonè'. Kadhâng ngangghuy perrèng lanjhâng-lanjhângnga. Kadhâng ngangghuy tampar. Èngghi tamaso' kadhâng musik buru polè. Dhâbu-dhâbuna Kanjeng Nabi, bilâ bâdâ sèttong orèng, orèng lakè', ka'dinto binè' samè. Adhingghâl bân orèng ka'dinto tamaso' ahlul jannah. Secara zahir orèng ka'dinto ahli sowarghâ, maka Allah todus sè nyèksa'a orèng sè ngosong, orèng sè nyalattaghi, tamaso' jhughân orèng sè ngater ka kobhurânna. Jhâ'-kajhâ'. Teka sè rèsè ngater. Nèka bâdâ è budi dhiyâ. Ngater. Bhunga. Kong-langkong ghellâ' orèng-orèng saleh, salaèn saleh, napa-napa polè, sèdhâna è bâkto-bâkto sè istimewa. Kodhu lebbi ghâtè. È nalèka sè adhingghâl orèng saleh, palebbi ghâtè. Bânnè nyango ana'a ka sè saleh itu, bânnè ghuna ngamponga. Karana ghellâ' abâ' nyalattaghi orèng saleh, karana abâ' mèkol orèng saleh, karana abâ' noro' ngalèyaghi kobhurânna, otabâ ghellâ' nokoè. Tamaso' adhingghâl arè Jum'at. Paghâtè. È hari-hari istimewa. Babus shalati 'alal mayyiti, mangkèn bab nyalattaghi mayyit. Wa tasyyi'ihi, bân ngater mayyit. Wa huduri dafnihi, bân hadir è pemakamannya. Wa karahati ittiba'in nisa al-janaiz, bân makrona noro'na orèng-orèng binè' al-janaiz, dâ' ka bânnya'-bânnya' jenazah. Dhâddhi ka'dinto sèttong masalah nyalattaghi mayyit, nomor dua ngater mayyit, nomor tello' hadir è penguburannya. Nomor empa', orèng binè' makro ngater jenazah. Kadhâng ghi' bhunten. Lah, mangkana terros panjhennengngan-panjhennengngan è kompolan-kompolan. Ta' cokop, la, ponapa? Ta' cokop. La lambât kadhâng, sampè' noro' ka kobhurân. Ka'dinto hokomma ghi' makruh, tapè ta' sampè' haram, bhunten makruh. Qad sabaqa fadlut tasyyi', ongghu ampon bâdâ ponapa kaotama'anna ngater. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, qala, adhâbu Abu Hurairah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâbuna, "Man syahidal janazata," sapa-sapa orèng sè hadir dâ' ka jenazah, hatta yusalla 'alaiha, sampè', hatta yusalliya 'alaiha, sampè' nyalattaghi pasèra orèng 'alaiha atas jenazah, falahu qiratun, maka panèka èkaandi' orèng qiratun, dhinèng ghânjhârân saqirat. Qirat ka'dinto èdhâbuwaghi sareng Kanjeng Nabi, ghunong sè rajâ. Ka'dinto qirat. Dhâddhi ghunong sè rajâ. Artèna saghunong sè rajâ ghânjhârânna. Dhâddhi Kanjeng Nabi ketika itu bahasaèpon, ketika orèng sè diajak bicara orèng awam, kadhâng ketika itu ngangghuy bahasa ketika itu. Kadhâng Kanjeng Nabi ngangghuy bahasa tani, kadhâng ngangghuy bahasa ghellâ' dhâghâng, bisnis. Contona, Allah Subhanahu wa Ta'ala jhughân, "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim?" Ayo. Engko' bhâkal nodhu dâ' ka bâ'na, dhâbuna Allah, ala tijaratin, atas sèttong pardhâghângan. Dhâghângan jârèya tunjikum min adzabin alim, sè bhâkal nyalamettaghi bâ'na kabbhi dâri sèksa. Nah, ngangghuy bhâsa dhâghâng. Tunjikum, bâli cara rèya, tu'minuna billah. Nah, dhâddhi, lamon orèng adhâghâng, adhâghâng iman dâ' ka Allah carana. Bâbellessa dhâghâng bâjârân dâri Allah, tunjikum min adzabin alim, bhâkal èpasalamet dâri sèksa sè nyakè'è. Hadir dâ' ka jenazah, hatta yusalli 'alaiha falahu qiratun. Wa man syahidaha hatta tudfana, bân dhinèng pasèra orèng sè hadir dâ' ka jenazah, hatta tudfana, sampè' jhughân èbhendhem ponapa jenazah, falahu qiratani, maka panèka èkaandi' orèng dhinèng duwâ' qirat. Qila, ètanya'aghi, "Wa mal qiratani?" Ponapa Kanjeng Nabi sè èkoca' ghellâ' duwâ' qirat? Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Mislul jabalainil azimain," arèya akantha duwâ' ghunong sè rajâ-rajâ. Lah, è hadis laèn, ghântong, Kanjeng Nabi jhughân adhâbu, "Man tabi'a janazatan hatta yuqda dafnuha, kutiba lahu salasu qararita." Dhâddhi, atambâi hadis laèn, dâri ghellâ' lalabât, pas terros nyalattaghi, pas jhughân sampè' noro' dâ' ka kobhurân, È hadis laèn ka'dinto kèngèng 3 qirat. Sè 3 qirat ka'dinto, fa alaihi al-awwalu lil huduri ma'aha minal manzil qabla shalah. Sè 3 qirat ka'dinto, è hadis laèn, è teks laèn, è riwayat laèn, saqirat ka'dinto kaangghuy orèng sè hadir. Lil huduri ma'aha minal manzil qabla shalah. Dhâddhi orèng ka'dinto, tamaso' tradisi ka'dinto, sè koca' ghellâ' napa ghi? Nyapot orèng takerjhât, napa istilahna? Kan mesti jalan tinggal, tinggal samangkèn kan mboten kabbhi orèng. Lho, kok pon ollè saqirat pon. Ghârâ nyamana nyapot takerjhât, napa istilahna nyereng ya? Mungkin tekan kata cocok mon semma' tetangga kan. Artèpon mungkin memungkinkan. Ta' langsung entar è pakuburanna, ya. Atinggal, bâdâ kabhâr, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ampon atinggal, mangkat ghâllu. Padahal ghi' dhâggi' sè lataghi, ya. Lakin kan nyamana nyapot orèng takerjhât, istilahna. Kan ollè saqirat, no. Akadhi sè ghellâ', bhâdhân kaulâ sè mator, bu-ambu bhâi, kong-nèngkong bhâi, ampon kèngèng ghellâ' saqirat. Wasani lis-sholati, saqirat sèttonganna kaangghuy salat, nyalattaghi. Wasalis lis-tasyi', sè duwâ' qirat kaangghuy sè nganter. Dhâddhi sè jelas ka'dinto, manabi sampon dhâddhi kabiyasaan, orèng ka'dinto kan lalabân. Kan sakalèbun kan jelas lalabân. Pas tamba ghellâ' nyalattaghi. Tamba ghellâ' nèka ngater. Lha, ngater ka'dinto bâdâ sè samporna, bâdâ sè bhunten. Ngater ka'dinto cokop ghân ampon jhânazah èsabâ' dâ' ka lobâng. Ètambâni, èsabâ' kan. Sabellunna èadâni, Lha, ka'dinto panjhennengngan bubar, ampon panjhennengngan ollè ghânjhârânna ngater. Pon dâpa' pon. Ngomana kaburu, acara ghânèka. Bânnè pas kaburu, nèka iyâ, mon ambu kan lorong abâli. Tetano, ya. Berarti padâ, Pak, lho, mon pon èsabâ', ya, no, sampèyan bubar. Ghânèka ampon ollè. Sè otama, èpalastarè pakuburanna. Napa-napa polè ghi' bâdâ talqinna. Napa-napa polè ghi' bâdâ du'ana. Muttafaqun alaih. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, "Man ittaba'a janazata muslimin imanan wa ihtisaban." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ittaba'a," dhinèng pasèra-pasèra orèng, ittaba'a sè ngèrèng, janazatan dâ' ka janazah, janazata muslimin dâ' ka janazana orèng Islam. Laèn bân muslim. Tapè jhughân kèngèng. Kèngèng ghellâ' ngater janazana ghellâ' non-muslim kèngèng. Sampè' sèttong bâkto Kanjeng Nabi. È nalèka, nah, nèka sonnadda polè. Sonnadda, è nalèka janazah lèbât. Janazah sè kamma bhâi. Janazah lèbât, sampèyan sonnat ngadek. Padâ bân nalèka ghuru rabu kan ngadek. "Qumu li janazatikum." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Manjhengnga bâ'na kaangghuy ngormat janazana." Dhâddhi, manabi è kobhurân kadhâng bâpa'na porokowan, kong-nèngkong, jâgâ. Ketika janazah ini lèbât. Sèttong bâkto bâdâ orèng Yahudi atinggal. Lèbât janazah ghellâ'. Kanjeng Nabi kènto ngadek. Kènto Islam. Orèng Yahudi non-muslim, orèng kafir sè atinggal. Lèbât Kanjeng Nabi ngadek. Sahabat marèksanè. Lah, makanya kodhu ètèro. Ketika ghellâ' ta' paham, kodhu atanya. Oke. Kadhâng kantos sè gagal paham ka ta'-atanya, kadhâng kan jârèya. Dhâddhi sahabat akhèrra ghellâ' mator, "Kanjeng Nabi, lè ka'dinto kan Yahudi, Kanjeng Nabi." Pas Kanjeng Nabi ajâwâb, "Alaisat nafsan, apa jârèya bânnè orèng?" Artèna kamanusiaan. Sè èhormat jârèya manossa, bânnè kocèng, bânnè sapè, bânnè jhârân, manossa. Lha, kadhâng abâ' kan ka'dinto, Pak. Dhâddhi manossa, manossa, manossa pas èrabâi sebagai makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, kodhu kita hormat. Sè èbâca'aghi manabi NU, ukhuwah basyariyah. Kanjeng Nabi pon nyontowa. "Man tabi'a janazata muslim," dhinèng pasèra orèng sè noro' dâ' ka janazana orèng Islam. Noro'na ghellâ' imanan wahtisaban, karana iman parcajâ dâ' ka Allah, wahtisaban bân karana Allah. Wa kana ma'ahu, bân bâdâ pasèra orèng ma'ahu, panèka abhâreng janazah, hatta yusalla 'alaiha. Panèka sampè' ghellâ' èsalattaghi, otabâ hatta yusalliya 'alaiha, sampè' nyalattaghi pasèra orèng 'alaiha attas janazah, wa yufragha min dafniha, bân èpalastarè, min dafniha, ponapa ghellâ'? Napa? Napa, eh? Apendem. Terus sè utama. Fa innahu yarji'u minal ajri bi qiratain, maka saongghuna orèng ghellâ' yarji'u panèka bhâkal molè abâli minal ajri dâri ngèbâ ghânjhârân bi qiratain kalabân duwâ' qirat. Kullu qiratin mislu Uhudin, dhinèng sabbhân-sabbhân qirat panèka akadhiyâ Ghunong Uhud. Ghunong Uhud ka'dinto tamaso' ghunong sè palèng rajâ è Madinah. Bân Ghunong Uhud ka'dinto tamaso' ghunong sè palèng istimewa. Karana bân Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Uhud jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu." Uhud arèya ghunong, tapè ghunong rèya cinta dâ' ka sèngko', bân sèngko' cinta dâ' ka ghunong rèya. Mangkana bâdâ dhimèn ka'dinto. Ghi maklum, ka'dinto sè bâbârâmpa taon ini. Ketika bâdâ orèng nyator, la, dâri Mekkah sampè' abâ'na entar ka Ghunong Uhud, ngabâs bân samacem-samacemma. Orèng ka'dinto ngoca', "Bukan ghunong, bâdâ kèya bâdâ ghunong è diyâ." Kan karana taon ini. Mon pèra' nèngghuwâ ghunong. Mon pèra' ngabâsa ghunong. Kaulâ meluruskan, bânnè kadhi ka'dinto. Anèka jhughân bânnya' è kitab-kitab tasawuf èdhâbuwâghi. Ketika kaulâ sareng bâdâ è Madinah, èsonnattaghi ngabâs dâ' ka lingkungan è Madinah. Kong-langkong Ghunong Uhud. Parlo napa-napa? Karana ghellâ' èadâ', karana ghunong-ghunong arèya kabbhi ghunong sè ghâsèk èoladhi bân Kanjeng Nabi. Bânnè bâ'na bârâmma. Napa-napa samangkèn è bâlâ bâjâna è Uhud ka'dinto, Allah. Kan bâdâ sèngghâ bânnè aslina sènga'. Manèka kan kuwat, Pak, lap. Ghunong Uhud, ghunong sè èkacintai Kanjeng Nabi. Allah, kajunna, padhâng. Èngghi manabi sè bâk abit, kita anu ghi, manabi akadhi Ji Irsyad tambi buri, sobung satu. Buruan kan masih bâdâ itu. Oh, di Masjid Nabawi itu padhâng, Allah. Itu Ghunong Uhud. Dhâddhi, saqirat ka'dinto akadhiyâ Ghunong Uhud. Wa man shalla 'alaiha, dhinèng pasèra-pasèra orèng shalla sè nyalattaghi orèng 'alaiha attas janazah, summa raja'a, maka pas molè pasèra orèng qabla an tudfana, nah, sabellunna ghellâ' èpendem ponapa janazah, fa innahu yarji'u bi qiratin, maka saongghuna orèng ghellâ' molè kalabân ngèbâ saqirat. Dhâddhi abâli ka sè ghellâ', ghuna kesimpulanna ka'dinto nyalattaghi bân ngater sampè' samporna. Sopajâ ghellâ' ollè du qirat. È riwayat laèn, tello qirat. Saqirat kaangghuy sè hadir sabellunna nyalattaghi, saqirat kaangghuy sè nyalattaghi, saqirat polè kaangghuy ngaterra. Ngater. Sampè' bâdâ sabâgiyân jhughân, apa-napa è sabâgiyân tempat ka'dinto kadhâng lastarè bhendhem ka'dinto kan èberri' anu, kan? Èberri' kembhâng. Kembhâng. Kan sabâgiyân kaotama'anna fadilana sèttong ro'omma, kan ro'om. Kapèng duwâ', kembhângnga Wahabi saos, tekka' dâunna gheddhâng. Kor dâun ka'dinto ghi' odi' sabâ' dâ' kacana kobhurân. Kor dâunna pao, sè pentèng odi'. La ka'dinto ghellâ' saabiddhâ dâun sè kasebbhut ghi' odi' ta' kerrèng, ka'dinto anyo'onnaghi sapora dâ' ka Allah kaangghuy sè bâdâ è kobhurân. Dhâddhi panyakèt, la bâdâ è kobhurân, ngala' anu, sabâ'. Tekka' rebbhâ. Rebbhâ sabâ' attassanna. Panyakèt cara ghânèka. Pasèra onèng sabâb ghânèka. Kan nyarè kan, kan ta' onèng apa kan? Ta' onèng. Dhâddhi panyakèt ngala' dâun sabâ' attassanna. Adhu. Kanjeng Nabi, ya. Mungkin apa Kanjeng Nabi kan temen di dunia gedang, cara gedang menawi kassa, menawi Saudi. Èngghi papanna korma. Nah, cara gini kan, èbâbuwi, èbâbuwi, èbâbuwi. Lah, mangkana jhughân tamaso' kèjingan-kèjingan sè bâdâ kadhi mangkèn ka'dissa'. Ka'dissa' ghi manfaatta ka mayit ghi sobung manfaatta ka mayit kan. Sè bâdâ manfaatta ka sè odi'. Artèna sè odi' onèng jhâ' kobhurânna kaè otabâ juju' kan samacemma. La kassa' manabi terro bâdâ manfaatta ka sè dâlem, ka mayitta, pabuwi ghellâ'. Apa kè? Ghi' bâ-kembhângan otabâ napa kabhungka'an tabet. Tam, ghi' bânnè bhungkana jhâtè. Nah, ini laju, alhamdulillah, sering kok embu' kan kok bâdâ tohana, bhungkana pao, pao ghâdhung. Sepa, jhâtè. Jadi emas, aja. Mungkin kan boleh napa, menggunakan di lokal, napa? Nyarè cara kira, tamen. Nèka yang anu kettok, tas kan nyarè kettok, bagus. Lè kassa' ongghuna, èhukum, rebbhâ-rebbhâ sè bâdâ è attassa kobhurân ta' lè ghuli. Sè kodhu èberse'è pèngghir-pèngghirra. Èngghi. Mon sè kobhurânna, sè bânnya' kan kobhurân sè ta' lè kèjinganna kan. Kan bânnya' sè rebbhâna. Jhâ' tèmpo kassa', nèser kassa'. Soalla aduwâghi. Mon lampun èrèng apa bersè? Mon è pas lampun èrèng, ombut, ombut, teker, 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 angker, teker. Oke. Angker. Nah, padahal sangkèn masana ola. Angker. Jadi, begini kan. Lha, saèngghâ orèng kona, ya lagi kan. Entar ka kobhurân orèng kona kan, itu, pola ko mesti puasaan, atau hari raya, kan mesti ngibâ kembhâng kan. Mesti ngibâ kembhâng. Lha, kassa' carana mandhi kerrèng buwâng. Tadâ' pon mandhi kerrèng. Saèngghâ, è nalèka bâdâ orèng, kaulâ umpamana ghi' nyabâ', è sèttong asta, nyabâ' kembhâng, sè ghi' odi'. Lha ka'dissa' haram hokomma manabi orèng laèn ngala'. Èngghi. Karana ponapa? Kan andi'na kaulâ nyamana kan? Iyâ. Sèttong. Kapèng duwâ', kan masa kejjhâ'. Mandhi kala orèng kan sakejjhâ' kan. Sè ghi' odi' pas èkala bân orèng kan. Sè biyasana ghellâ' istighfar sampè' satengnga arè. Sajjhâm karo bhunga. Kan cara ngene kan? Orèng. Dhâddhi laèn kerrèng bhurung. Mandhi kerrèng pon silakan. È nalèka ka kobhurân Kemmès otabâ Jum'at, èngghi ghânèka nyambi. Sanajjhân bânnè kembhâng, akadhi sè ghellâ'. Daun-daunanna napa sabâ. Mungkin sampè' satengnga arè ghi' èlop. Manabi musim ojhânan, mungkin sampè' saarè samalem ghi' èlop. Sèng-sèng aghâ-tèngghu polè, mon ghi' bânnya' rèken alop daun. Èngghi, mati ghellâ' panèka. Rawahul Bukhari. Wa an Ummi Atiyah radhiyallahu anha, bân dhâri Ummi Atiyah radhiyallahu ta'ala anha qalat, "Nuhina an ittiba'il janaiz wa lam yu'zam alaina." Dhâbuna Ummu Atiyah. Nèka orèng binè'. Radhiyallahu anha qalat, "Nuhina," èlarang. Sapa sèngko' kabbhi? "Anittiba'il janaiz," dhâri noro' bânnya'-bânnya' jenazah. Dhâddhi dhâbuna, engko' orèng-orèng binè' bân Kanjeng Nabi lambâ' èlarang ngater jenazah. Coma, "Wa lam yu'zam alaina." Bân ta' èpaberrâ' alaina sapa sèngko' kabbhi. Artèna ghellâ' ta' sampè' èharammaghi. Muttafaqun alaih. Wa ma'nahu, wa lam yusyaddad fin nahyi. Bân ta' èpaberrâ' fin nahyi, ponapa ghellâ' laranganna. Kama yusyaddadu, akantha èpaberrâ' fil muharramat, ponapa ghellâ' parkara-parkara sè èharammaghi. Nah, dhâddhi bâbinè' hokomma ghellâ' makruh. Bâbinè' entar ka kobhurân, ka'dinto manabi ka kobhurânna orèng-orèng saleh, kobhurânna olama, ka'dinto èsonnattaghi. Jhughân, tamaso' jhughân ka kobhurânna orèng towa, la ka'dinto èkèngingngaghi ka rèng seppona. Ta' sampè' èsonnattaghi. Walaupun sabâgiyân olama bâdâ dhâbuwâghi jhughân sonnat, tapè sè lebbi kowat, rèng towa ka'dinto sareng ghuru, ka'dinto lebbi tèngghi ghuru. Rèng towa sareng olama, sareng salihin, lebbi tèngghi olama bân salihin. Mangkana ghellâ' kaangghuy bâbinè' aziarah dâ' ka para wali ka'dinto hokomma sonnat. Coma sènga', artèpon kadhâng abâ' ka'dinto jhughân cara sè orèng. Posang ngètèra'na kadhâng. Artèna posang ngètèra'na, oh, kasta-kasta ya, mereka, ta' pernah absen. Sakèng rèng posang nyamana, eppa'na bân embu'na ta' sanggup sakalè. Ghânèka cara sè orèng towa, la jâwâ, posang ngètèra'na, otabâ posang èpalompèrra, nyamana. Èngghi. Sampè' ghuru cè' èpeddhek itu, dhâbuna Al-Maghfur Laki As'ad Samsul Arifin. Potukan. Lombok. Èngghi sekitar taon 73, 74. Ka tamoy-tamoy ka potukan. Marè entar kano, kastana bângaseppona, kabhuru rèng marè. Mon ta' marè, tadâ' ghunana. Sampè' ka tiga itu sè bhâsa Makassar. Èngghi kalana ponapa ghunana? Jhâ' dhâbu kan ta' ponapa, nèng ghungo atap bâdâ, ya. Mungkin orèng sè kasebbhut, orèng sè lakar, abâ'na ghun ghellâ' lebur, acabis, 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 kasta-kasta agama, sementara ghellâ', nah, ka bângaseppona dhibi', tamaso' ka ghuruna dhibi', ma' entar ka ghuruna, ngèrèm Fatihah, ta' ngèrèm sakalè. Bânnya' ka'dinto masalah jhughân tata krama sè ketika èbingkang, insyaallah bhâkal èjellassaghi. Tata krama, tata kramaèpon orèng, napa, aziarah dâ' ka kobhurân. Secara umum, pokokna, ka'dinto tata kramana orèng entar ka kobhurân padâ bân tata kramana è nalèka entar dâ' ka orèng sè bâdâ è kobhurân è nalèka odi'na. Lamon ghi' bâkto odi'na ka'dinto panjhennengngan ajhâk-bhâjhâk ka ka'dinto artèna ta'dhimma luar biasa, ghi' bâkto odi' ka'dinto. Soalna sa hayyun, odi'. Mangkana sampè' Sayyidah Aisyah adhâbu, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innal mayyita Yata'adza kama yata'adza bihil hayyu. Orèng matè jârèya sakè' perasaanna. Andi' perasaan, ya. Padâ bân orèng sè odhi'. Ketika ghellâ' kobhurânna èlèngkaè, kan ta' bisa hindari, sih. Ketika lanjhângnga mesti malem Selasa dâteng. Betul. Ketika itu masih tata krama. Babu istihbabi taksiril musallin alal janazah. Wallahu a'lam.